Tumaze iminsi turi ngaha mu gihugu c'u Burundi, kuva itariki 30 z'ukwezi kwa 10. Sentare yose ya Afrika y'ubuseruko iri ngaha mu Burundi kuva itariki 30 z'ukwezi kwa 10. Kuvuga yuko twatanguye itariki 2 n'itariki 3 twemeza umugambi wa sentare ujanye n'ubuhinga bwa none bwo kumviriza imanza mu buhinga bwa none. Hanyuma itariki 4 n'itariki 5 twuguruye nyezina ibirori vy'imyaka 20 sentare imaze. Twashimye ko twobigira ngaha mu Burundi. Uyu munsi naho, kuva uyu munsi itariki 8 ku itariki 26 z'ukwezi kwa 11, sentare uyu munsi yatanguye nyezina isasa ry'imanza zayo ibice uko ari bibiri. Ni ukuvuga ko mu gatondo kuva isaha 3:30 igisata ca mbere ca sentare kirongowe na Yohani Masara niyo cari gishashe muri sentare ya mbere. Zari imanza zibiri nazo nyene zashashe mu gisata ca mbere. Hanyuma kuva isaha 5 zirenga naho igisata c'iyungururizo naho nyene cari cashashe mu manza zaco. Niho duheje gusasa ubu nyene mu kanya. Nuvuga ko rero tuzoba turi ngaha dusasa muri iyo sentare kuva uyu munsi kugera itariki 26. Ndetse dushimagiza rwose leta y'u Burundi kubera yuko yafashije by'umwihariko kugira ngo sentare isase. Ntivyoroshe cyane kugira ngo sentare iguze abacamanza 11 n'abakozi bose bashika 40 ba sentare baronka aho basasira. Ni ukuvuga yuko rero ni igikorwa gikomeye cakozwe n'urongoye sentare Ntayuzwa y'u Burundi Emmanuel Gateretse n'umushikiranganji w'ubutungane kugira ngo baduhebere niveau yose ya gatatu ikorerwa mu gasamburamanza kugira abacamanza bose bamere neza. Nuvuga ko abacamanza bose uko ari 11 bose bafise ibiro bimeze neza. Tuko turabikora neza kugira ngo bakore mu mutekano ntangere, bakore neza. Abakozi bose bariko barakora neza kandi sentare yatanguye ibikorwa. Nuvuga ko imanza zose zaburanishijwe uyu munsi mu ca mbere n'ica kabiri zose zagenze neza. Hari izasubijwe inyuma gatonyi kugira bigende neza, ariko vy'ukuri uyu munsi twatanguye ivyo novuga twatanguye rasmi by'umwihariko kugira dutanguye ibikorwa vyo gusasa muri uku kwezi. Ni ukuvuga ko mu minsi mikeyi n'imanza zimwe zimwe zizosomwa. Ubwo turiko twaca imanza, ariko vuba hari izosomwa harimo n'izo mu Burundi. Ni ukuvuga yuko uyu mwaka uriko urahera. Ni ukuvuga yuko isentare isasa ibisata bibiri biri kumwe byose, igisata ca mbere n'igisata c'iyungururizo. Ni ukuvuga ko rero ivyo bisata uko ari bibiri bihura vyose rimwe mu mwaka mu kwa 11. Ni ukuvuga ko rero mu kwa 11 rero uyu mwaka twaze gusasira mu Burundi, niho twahereye. Sinzi igituma, ariko niho twahereye kugira ngo mu mwaka uza tuzoja ahandi. Ni umugambi mwiza kugira ngo iyi sentare si sentare yo kuza kwicara Yarusha gusa, Yarusha gusa baraba Kilimanjaro. Turabe yuko sentare ikwiye no kuja mu bene gihugu kugira abanyagihugu bamenye uko sentare ikora, bamenye n'ukuntu isasa, bamenye n'ububasha bwayo. Nico gituma mubona twazanye n'amategeko. Izi ni règles de procédure zerekana ukuntu umuntu yitura sentare. Iri ni iteko nyezina bijya ryerekana ukuntu sentare ububasha bifise kugira abene gihugu baze bamenye neza. Nukuvuga rero uyu mwaka twahereye mu Burundi, ariko mu mwaka uza tugiye kuja mu bindi bihugu. Jewe rero nk'umuntu mfise imanda y'imyaka 7, nibaza yuko imanda yayizohera nakikuje ibihugu byose. Naho Kongo izoza kizoba kibaye igihugu c'indwi ko ntanguye uyu mwaka nyene nkwije amezi 8 gusa nkaba ntanguye mu Burundi. Ndibaza yuko imyaka yanje 7 izohera ibihugu byose twabigiyemo. Nuvuga ko twahereye ngaha, ariko umwaka uza tuja ahandi. Twebwe rero twaje ngaha kugira ngo abene gihugu bamenye sentare, bamenye uko ikora, ariko kandi tuyegereza abene gihugu kugira ngo ejo canke hirya y'ejo sentare ntigume isasi Yarusha gusa, kuko sentare twe turi ngaha turi abakozi b'ibihugu, ntituri abakozi birebanga. Ariko sentare abanyagihugu n'amareta amenye neza iyo sentare. Nico gituma mwabonye mu bariko baraburana harimo n'abavoka baje bavuye mu bindi bihugu, harimo n'abarengutse barenguka ku buhinga bwa none, ku buryo bw'uko twe tuvuga buti intego ya nyamukuru yacu ni uko twegereza ubutungane abene igihugu, ndetse no muri bihugu mwaba mubona no ngaha mu Burundi bagenda gusasa mu gihugu hagati kugira ngo begeze ubutungane bene igihugu. Ariko twebwe ngo tubivuga ntitwaje Bujumbura ku madosiye yo mu Burundi. Ni dosiye ko turaburanisha ubu nyene si dosiye mu Burundi, ni dosiye yavuye mu Rwanda. Ejo naho tuba tubisara amadosiye yo muri Kenya, yo muri Tanzania, yo mu bindi bihugu byose, kugira ngo abene igihugu bamenye yuko sentare iri ku bwabo kandi sentare bamenye ububasha ifise, aho igera n'aho itashobora kugera.